77 ҫул каялла СССР патшалӑх банкӗнче инкассаци служби йӗркеленнӗ. Вырӑнтан вырӑна укҫа илсе ҫӳрекенсем паян хӑйсен професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Инкассаторсен ӗҫӗ чи хӑрушӑ профессисен йышӗнче. Вӗсен яланах турттаракан укҫапа хаклӑ япалана хӳтӗлеме хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа та кунта ӗҫлекенсемшӗн спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни пӗлтерӗшлӗ. Кӗлеткене пиҫӗхтерме вӗсем тӑтӑшах кӗрешеҫҫӗ, пӑшалпа переҫҫӗ тата бассейнра ишеҫҫӗ. Чӑваш Енре инкассаци служби 28 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ку тытӑмра 175 ҫын вӑй хурать. Ятарлӑ автомобильсемпе укҫа хумалли контейнерсем хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. 10 килограма яхӑн таякан чӑматана 6000 купюра вырнаҫать. Ӑна ҫирӗп ҫӑра хӳтӗлет. Ҫапса ҫӗмӗрсен сӑрӑ юхса тухать, укҫана вараласа юрӑхсӑра кӑларать. Инкассатора вара бронежилет хӳтӗлет. 50 метртан персен те шалти органсене сыхласа хӑварать. Кунта сывӑ ҫеҫ мар, ҫирӗп йӗркене пӑхӑнни те тӗп вырӑнта. Ҫавӑнпа та инкассаци тытӑмне ҫирӗп тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев.